ini I mau kecap hot semester. Tulis di sekolah. Kalau kita snis sekolah, tulis snis. Kita tutup mulut kita oyak hacu dengan oyak alhamdulillah. Kalau kita snis dapat oyak excuse me sorry. Itulah kita lah waktu. Kalau kita bersih ada jam kita tak boleh bersih. Basuh tangan bukan tinggal gitu. Basuh tangan kalau tak sih biar saja. Duduk bawah tu slip sticky. Tu kalau kita kita kena basuh tangan. Kalau kita nak minum air, kita excuse me nak minum air boleh ke? Thank you for your time. Bye.